Labor groups have been calling for national minimum wage after regional wage boards imposed minimum wage hikes. Groups are pushing for a 750 pesos national minimum wage. But according to incoming Labor Secretary Bienvenido Laguesma, the proposal is not feasible as it will only affect the small businesses in the country still reeling the effects of the COVID-19 pandemic. Laguesma said the welfare of the small businesses should also be considered in the decision for wage hike. Lagi nating iniisip, kulang ito, dagdag tayo, dagdag. Hindi yan makakahabol sa pagtaas ng presyo ng bilihin. So, dapat there is always a balance between the concern ng manggagawa at saka naman yung kakayahan ng employer na magpatuloy ng hanap buhay, makapagbigay ng karagdagang oportunidad sa ating mga kababayan. The incoming Labor Chief also called on the Regional Tripartite Wages and Productivity Boards to work on increasing the productivity of businesses alongside wage hikes. Actually, dapat tignan natin kung ginagampanan ba talaga ng Regional Tripartite Wages and Productivity Boards yung kanilang mandate, kasi hindi dapat nakabalot lamang sa usapin tungkol sa pagtaas ng sweldo . The labor group Trade Union Congress of the Philippines earlier said that the continued increase in fuel prices will water down the value of the salary adjustments recently approved by the regional wage boards. Nel Maribuho, UNTV News and Rescue, we serve the people, we give glory to God.